Kurumjari, SKTV News, Yangmiri Bapunamopo, KHETRIMAYUM Premchand, the Manipur file star Taram Nokchari. Nasi Kanagadobi Matanga, Simaruina, Manipur, the Hauji, Oidi Pibam. Hari Pibam Masri Yumpum, Oerakanda, THADOU Furupna, Makoyasi, KUKI Manung Chande, Makoyasi, Tonganba, Masak Lejaba, Marol Lejaba, Tonganba culture Lejaba, Jatini, Aduga, Makoyasi. NRC tawbada Manipur da NRC tawbada makhoi sogoli aduga amarom amuk Manipur government na chathariba war on drug asisu makhoi sagotli haiba wafam asi thorki bagalone na hariba hiramasgi matangda the Manipur files sa khana bangasi thamjariba topic asi THADOU rejects KUKI identity supports NRC and war on drug haiba hiramasgi matangani hariba hiramasgi matang khana bidamakta ihan hanbada online kuthangda linksin biriba si THADOU NP Manipur team gi general secretary biriba ojati Michael lamjotang HAOKIP ni ahamada oja Michael taram nokchari aduga mathang linksin biriba akogi SKTV gi studio linksin biriba si han hanbada gi hek oithang mod linksin biriba si Manipur University gi Department of Law gi HOD biriba associate professor oja Dr. Y Premandani oja buchu taram nokchari aduga oi thang thang election biriba sina IPSA gi working president oi biriba KHURAIJAM ATHOUBA oja ATHOUBA su taram nokchari ai han mo wafam si oja Michael laksage oja Michael ai gi voice fen tabiri ko ai tai okay ja ihan han bai laksaning basi THADOU gi haiba tare THADOU furup ki Guwahati de pham khiba mifam na maram oirakanda hariba mifam adu lawkhiba ware basi NRC support tauba aduga akoigi war on drug support tauba haiba wafam si yauri aduga khwaidagi maru oina THADOU furup si KUKI nate akoi isagi irol leijai isagi culture leijai aduga 2011 gi census ki matungina khwaidagi masing yamba akoigi tribe makhalam haiba tare furup amani haiba tribe singi marakta lakh ani lishing tranga chamapan traumdoi population ni masina masile jaba furup ni akoi KUKI nate haiba wafam si tham ki bal laikre adumakpu hariba wafam su yum phomar kana laksaning si NRCC THADOU community na masi support tawi harabna Manipur gi integrity kaidana ba aduga Manipur gi yelamoi gi lemina global furup singda asoiba kaibal leitana ba NRCC kadai fawa karam important oidibano aduga maru oina akoigi KUKI ni haijaba kangbu singna maru oina separate administration taliba tokhaibal lebak taliba union territory taliba sidadi karam ba wafam thambini mugai habda hamdu thambiyo Premchand ihan hanbada THADOU convention Guwahati da pangthokhiba numit ani gi convention du da declaration tara aduga resolution mapan aduga anauba phuru THADOU NP haina mapan outside Manipur da Assam gi Karbi Anglong ga Dima Hasao gi Banung Chanbada aduga Mizoram da THADOU NP su semgatle admain to duna THADOU Elders Association Upalom haina adusu seme aduga THADOU Academic Society su anoba maseme THADOU Human Rights Advocacy su seme admain to duna THADOU gi furup atopa tongan su seme sigi convention se yamna successful oi adugi matang sida convention gi matang sida as a part of the convention ekoina warep ani suloi adugi warep du NRC National Register of Citizens adu amaga war on drugs aina Manipur government na paikhat chaba sigi matang du su nei adugi nei na pot du da akoina support to anima support to badi city government ki policy amane NRC haiba sisu aduga war on drugs sisu government ki policy amane to wadabu bu government ni ki policy ne haina hekta support to hiba pot na te city akoina khan base THADOU se Manipur da indigenous or native inhabitant amane adu di akhoi di illegal immigrants
aduga foreigner or refugees ki matang sida illegal kaino detection toraga deportation to se hai taradi akoi thado di ka pakhat ningai leite ki ningai leite because akoi di yellow mini haina akoi na warep lo jabani aduga the issue of illegal immigrants ka foreigners se not only the Meitei, Naga, Atopa or even Manipur gi House Assembly na su irang tok trengai pre-May 3rd gi mamang da su sigi NRC se chatan se haina House gi Assembly na su lokhatli aduga not only the Meitei, Naga na su sigi se pamjaba. That means majority of the people of Manipur wants this NRC to resolve the issue of illegal immigrants and infiltration, etc. Adodi, we need to join the people of Manipur in identifying and deporting the illegal immigrants, if any, and this issue has to be settled. Ado itaradi ako yelhomiya ma itaradi ako pakat ningay leite. Haina THADOU Convention 2024 na as a native inhabitants of the state and to fulfill the aspirations of the people of the state. We join the people of the state in appealing and also in supporting if the central government is of the view to in any case in future to conduct any kind of NRC mak na trabasu ato pag type any exercise related to NRC type like Nagaland na rin ay na amatowe anything to do with the indigenous ni hay na kalabani na do pakat ni ngay late ko propose late hay na do gi warep amalojay. Number 2 da in same line especially hoy hana dagi war on drugs all community support to din na lae labasu kaino handa ki irang ki maram sina apart from extortion and apart from ransom socio-economic se matik wang krabani na drugs menace ke su wang khatle ba du matik du official record ta later basu it is all open secret ne ba the menace of drugs do taradi sigi war on drugs ki su sarkar na su sigi Iran ki mamang de paikhat liboni na sigi se enhance to bios effectively oina more community engagement to kadai pau yo ba yagani ana road map phajana sem aga sarkar na sigi war on drugs and kari more vigorous aggressively proper planning the toraga community mayam sing se engage toraga tokhat piro haina sigi se Manipur Prajagi interest ni hai na ekoi na support to khibne we not only support as a government policy but we support as the aspirations of the people of Manipur admaina comes again aduga maru ina khoi gi Manipur ge to khai ta ba pam bhai betare union territory bi hai natraga in the form of separate administration masigi matang sidadi THADOU furup ki ina mokoi concern se kai lebe ga tambio Handaki crisis communal KUKI versus Meitei hai tare sida ekoi se THADOU se distinct identity ni the problem is distinguishing features character karamba se THADOU ra karamba se KUKI ra hai base kaseng na di khangdo pangam drabani na we were caught in the middle hai na ekoi kamjaning ne ba adoi taradi THADOU sina handaki irang gi matang sida political aspiration amata leite out of this conflict hai base maik seng na ei thamjage ba okay THADOU si khoi gi makoi si KUKI natti hana chu phongdo khibal lai khrabani adu makpu thoi birang sigi manungda khandokpa koina tasengna THADOU na karam mano KUKI na karam mano hai basi khandokpa ngamda ba aduna maram oirakanda makoi da su lana lowna bagi masa amadi oi haibani adu makpu asigumba tokhaina tabi wakhalon si THADOU de amata leiti haibagi wapam si thambiri ai makha tarak pase ATHOUBA akoi gi THADOU in P Manipur gi kai no makatanga supplement to ba yes thambiu jame kai thambiu aduga THADOU rejects KUKI identity haibane ba KUKI na kari identity re ga THADOU na reject to khibra ekoi KUKI identity su oi de ba the problem is Meitei na THADOU bu khongjai ko we ba British na THADOU bu KUKI ko ba yuan ne ba ekoi ki identity si leijai ba
Khongjai ki identity oiro kuki ki identity oiro THADOU na sizinare moina sizinrakpadu THADOU oiramgani ba but kuki as a whole haibase what is can anybody define what is kuki and what are their identity ekoi THADOU na di kuki se karambano 2003 gi any kuki tribes natana Manipur da kuki atokpa leite 28,000 of 2011 Manipur census ta chaliba mi natana kuki se leite haibase ekoi THADOU ki site neba so kuki is more of an ideology not an identity neba adudi THADOU na kuki ki identity su kaino oide even their ideology of ideology pausu amata subscribe to hideva including kuki country or kuki state whatsoever sisu eketang kamjage thank you ATHOUBA Hojek kogi THADOU MP Manipur ki maki degi swai tare makoi kuki lati haiba mahaire aduga amarom NRC support torokpa aduga kwadi maru ri basi sumaina mukoi distinctive foi haiba tare kuki lati koi di isagi culture lejaba lon lejaba kogi yalong mising marakta amani haibna chu thambiri hai tare adubu masi khanga dabadagi lana unakhi ba chanakhi ba sudum yawe to kamai tawdana masi hojikti Manipur thugai wafam su tharau to laiti hare aduga NRC miyamna pamisi support tawi war on drugs support tawi hare adu tagadi kamaina better understanding amada cooperation se pina ba yabagi lambi ge leibra masi tungda koina chakminar kanda apunma Manipur amui wakhlon sagat pada karam mi yeng be ATHOUBA yan hanbada Premchand khoi se Michael so happy thamgre ko THADOU ga kuki ga gi ani sigi leriba identity ani se koina phajana distinguish tawusima number 1 yes sigi sidesda lakadori si asai mekena so haiba dumaina THADOU habisi it's one of the ethnic identity kuki is not an ethnic identity okay kuki is a politically motivated koigi nomenclature makhakni makhoi si different koigi THADOU amadi makhoi kindred tribes mayam se affinities manaba tribes singsi conglomerate koigi adugi nomenclature makhak makhoi politically motivated oirakanda set torokpa tam makhak ne habisi de koi loina khange aduga even hujik Manipur da thoiba irang sidesida su THADOU gi identity se leiraga su THADOU gi identity sigi manungda THADOU da belong toba certain group mayam amasu anti Manipur gi agenda da set toroga thabok toba mayam yauri bane ko samna habda koina he kuki separatist group na hairi se hairi ba singsi gi manungda adum THADOU gi identity si manung sida dum chanba mioi sing hai tare ne group sing si yaudoi ne ana hairi ba sing si koina khandong na bo holak matam da hojiki THADOU people convention THADOU convention na NRC and those stories say this is very very important and very significant kaigino hai kanda hairi ba pochi lag matam dadi Manipur da koina NRC toksen hairi si it is not against any particular community it is not against any particular ethnic ko sidi across ethnic lines across community lines sidi Manipur da khuntar ga election graba miyam se sigi manung sida illegal immigrants aduga koigi different koigi kahatare immigrant group me amasu changjal akanda settlement tokshan gre habudugi potu na maram orega pira iba demographic socio economic impact to adui potu koi amdang koi check and balance toktra gadi state asigi magi security da people sigi security da yamna choba kaibam lakani habudugi concern du dagi NRC je tokse hari neba aduna NRC na check torok adu sidi koi gi individual level da ne Premchand ju heng document furnish to diaro aju to diaro koi taw Premchand to do ne because we are going to submit certain document legacy data submit to furnish to do ni ai se ai pai maming si koi ai gi grandfather maming si koi ai great grandfather si koi ai budo maming si koi akoi se Manipur sida sidagi smile lai re akoi se karai de la ko have record akoi da laiti akoi di we have been you know settling here as akoi proof to do ne ba almaina proof to rokanda 1951 gi mamang da Lerambagi any record documents proof ama hek phanghi matamda you become bona fide citizen of the state and nangsi Manipur people lamo ina koina identify tawra ne state na admaina sigi identification process ama la ko kanjida THADOU gi lejariba ethnic group se sigi group sing si da yaw mi sing si they have to furnish their documents adu documents furnish tawra kanda identify tawra ni hariba si sing sigi manung sidagi 1962
1961-62 की म्यांमार की मिलिट्री जुंटा न मरम ओइरकांदा अखोई सिदा चंगखिबा waves of अखोई की refugee migrations को हाइरिबा लाखरिबा सिंगसी Burma Refugees Association Manipur है लेरिम नत्रो कोई डॉक्यूमेंट ले Burma Refugees Association Manipur है ना लेरे कांदा इंडिया गवर्नमेंट ने मणिपुर गवर्नमेंट दा चे था ना रिफ्यूजी की वेलफेयर की रिलीफ की पैसा भी ना बागो चे तोरंबा एसोसिएशन ले रही बा हाई रिबा दुगी एसोसिएशन दुगी डिसेंडेंट्स अदुना पुंजल लगा ले हा मदमी चंगा ला है अको मदमी सुक ला है को अमाय दाउना खोंखांग थानादा दगिदी चसाता अमदा settlement पीखरिबा मयाम दो मखोसी दो खा आइडेंटिफाई चौब चंद्रा मदु एनआरसी ना आइडेंटिफाई तौरकदुने नंबर 2 दा थादौ community की मनुंगदा लेबा तारगसु हारिबा थादौ ओइरे हारगसु हारिबा certain particular leaders ओबी आई village chief ओबी आई और any armed group की cadre ओबी आई मखोइना मणिपुर दगी मखोई की territory फक्तोगा कुकी हिल्स नी कुकी लेन नी ना हाइजल लकांदा मखोइना दु फक्तो कांदा सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन और सेपरेट टेरिटोरी मा मणिपुर की वांग मदा कोई डिमांड तौरकनी कान हाइब पोसे अदुने बाय खोइना ngasi फोबदा टारगेट तौरगा चैलेंज तौरगा मणिपुर गवर्नमेंट दा मदु कंटेंट तौ हाइस अदुने अदुगी सेपरेटिस्ट आर्म सेपरेटिस्ट ग्रुप तुनेबा चिन कुकी नार्को टेररिस्ट ना खोइना हाइरिदो ड्रग कन तौसलेबा ड्रग की मैनेज तौरेबा कांगू सिंगसे अदुना हाइरिबा मदुगी ग्रुप तु अखोय कंटेंट तौबा आइडेंटिफाई तौबसी यामना क्रिटिकल ओइबा हाइतारे मसी तौदे यादबा अदुना थादौगी ओइना अखोयदि इशू लेते हानदे इशू चैथालो कुंबाबदा अहानबा सेटलमेंट सी 1834 दगी हरगा 1840 स्वाइज देजदा फर्स्ट अखोयगी माइग्रेशन ऑफ थादौ पीपल सी खोंजायना हाइरिसी सेटलमेंट पीएबा राउंड अबाउट 20,000 मुकी 20 to 25 24,000 स्वाइगी रेंज दा सेटलमेंट अहामबसी मणिपुर लागा लेहलेबा हाइ मनुंगसिदा मेजॉरिटी ऑफ देम वेयर साइ वाईफाई अमदी खोय किपजेन सी ग्रुप से दुम यावे हाइतारे अदुना हाइरिबा पोचिदी already naturalized तौरगा हिस्ट्री ना रिकॉर्ड होरगा यावग लेजो पोने मसी की मतुंगदा 60s की मतुंगदा चंगखिबसिंगना सेट तौरेबा एजेंडास अदगिदी अखोगी अपुनबा अखोगी जोलेंगी को अखोगी मिजोरम चिन स्टेट चिटागोंग हिल ट्रैक्स मणिपुर की अखोगी कुकी सेटलमेंट एरिया सिंग पुंजल लगा कुकी लैंड सेमगनी और जो लैंड सेमगनी ना जोगम सेमगनी जालेंगम सेमगनी हाइबदो अदुगी पोतुमदी वी विल फाइट टू एंड नेल मदु अखोई अदुने अखोइनि थेंगनरिसि अदुगा नेटिव पीपल और सिविलियन पॉपुलेशन ददी अखोइना कैदोंगैदा लाना खनजिबा लेते यंगथिने येंगबसु लेते मखोइगिदी मणिपुर की इंक्लूसिव आइडिया सिदा मखोइना पुन्ने हिमिनबगी आइडिया सिदा लेमिना मतमदा कोकोमिनसु ngasi अखोइ काय तारे फजना वेलकम तवी मखोइ गिदो अखोइ पोजीशन लौदना अखोइ मोइना लौरैबा डिसिजन मरवैना ngaranggi थादौगी कन्वेंशन लौरैबा एनआरसी नि वार ऑन ड्रग्स तौनी काइसे अखोइना मैक्सिमम सपोर्ट एक्सटेंड तौगनी अदो मोइगी मथौ तारकबा अखोइगी कोऑपरेशन अखोइ कोकोमिनसु पीगनी हैबसी वी हैव ऑलरेडी इशूड आवर प्रेस स्टेटमेंट टुडे अदुना हारि रिपोर्ट सिदा काइमते येनबा लेते ओनली अखोइना थेंगनरी सिदी एंटी मणिपुर ओइबा कुकी सेपरेटिस्ट ग्रुप आर्म चिन कुकी नार्को टेररिस्ट ग्रुप हारिबा सिंगदु थेंगनबनी मसी थेंगनबददी अखोइ कॉम्प्रोमाइज तौरोय हाबदुनी ओके थादौगी ओइना लौरकपा मखोगी वारेफ अदुगा मखोगी हिस्ट्री सिंग मसिदा अखोगी लेरिबा तोंगा तोंगा लुप सिंगना मरु ओइना तंपाकते लेरिबा सिंगना अयत बक्रेम तो लाइते हेनदुम सपोर्ट तवी वेलकम तवी अपुन मणिपुर अमगी वखलोन सगतमिनाबा मदुगी लंबी थिमिनाबदा मदु पुन चटमिनाबगी दुमक लंबी सिदुम लेगनी है वाफमसिनी ओदा प्रमाणदा ngасagi da khaidok paje kuki marakta sina thadou niko hai hoi thadou budi kuki nate hai khre adubu ani se punna ubudong to bhai batare ja aduna su maram oraga hanak thoki birang sida thadou di yaudaba makoi di separate admission tan basu yaudaba aduga tuan ba somna kan chatharai ba ekoi micham sing chatharai ba nomai kapsalak ba landarak pasing se yaudra su mayam se punnoi no ugi brina थोखने दो थोरो क्या आमा थोकी बसु लाइकी हैबी वफम सु लाकपनिना मसे कोइना कमाय तौदना स्पेशल ओइबा हीलिंग टच मा हैबदी मणिपुर कनबा पाम मसल चटमिनाबा हैबसि कैसु काइदबरिना कमायना मसे कोइना डिस्टिंग तौथोकदगे हैबदुनी माना सिनिको हैबसि याम लुबम दि ओइदोइबा हैबदी लेमिनाबा मरक्ता दगी चामिनाबा मरक्ता कुइना लेमिनागा लाकपा अदुगा हैपे हैपे अखोइ मसेन सि मानागुम तौबरिना मसी कमाय तौदना बेटर अंडरस्टैंडिंग अमा
ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯕꯒꯦ ꯖꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯇꯤꯍꯥꯁꯀꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯆꯪꯉꯨꯕ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯇꯤꯍꯥꯁꯀꯤꯗꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯣꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯥꯏꯗꯦꯟꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟꯁꯤ ꯂꯣꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯖꯩꯌꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯊꯥꯗꯧ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯀꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯦ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯑꯥꯏꯗꯦꯟꯇꯤꯇꯤꯒ ꯂꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯥꯏꯗꯦꯟꯇꯤꯇꯤꯒ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯛꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯈꯨꯟ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯥꯏꯗꯦꯟꯇꯤꯇꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯥꯏꯗꯦꯟꯇꯤꯇꯤꯒꯤ ꯒꯦꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯗꯧ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯤꯅꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯕꯣꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯁꯤꯌꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯥꯏꯗꯤꯌꯥ ꯑꯣꯐ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯁꯨꯝꯕꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯄꯨꯂꯞꯀꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯩ ꯈꯔ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯏ ꯒ꯭ꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯕꯩ ꯋꯥꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯁꯨ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯥꯏꯗꯤꯌꯥ ꯑꯣꯐ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ peaceful coexistence with development agenda haise ana peaceful coexistence sufficient oide aina mu development agenda ana hapchali peaceful coexistence with development agenda khoi punna chawat pasine peaceful coexistence tawraga adugi poni and ahan bada hujiki port se identification gi port se lak matam sida aina han bada international law da thamjage ko aduga mathangdana india law na kari hairi se masi clear aware ni masida akhoi gi kuki sinau haina akhoi na haigale karam sawbo yawi akhoi na hairi sida akhoi still brotherhood fraternity is india gi di preamble da hori ne bo ko akhoi gi justice liberty the fraternity si port sida akhoi di adu yum phamore thamjabani karan ta ba terrorist kuma kai goma adu di akhoi na adu di sinau na te adu yekna ba tare hai terrorist is a enemy of every individual ni UN haibani UN security council na where there is a single terrorist there the world is no safe haibani terrorist muthalo haibani ba na adu na hoji muthadore na ngarang akhoi gi Jharkhand da satpada amisa na lauthokre na amisa lauthokre akhoi gi 2026 ki 31st March ta single next time to phangaroina hai thi lotion duri buji adugi poni aduna terrorist lotion mam changi adu matam lakani soi lotion da yaro terrorist hogol mi do adugi ju danger ne aduna terrorist lotion manatra kai upai lete adugi pot ama ani subada ai thamjai se identification se masi kai de hauda ka ka da india lo du second round lak sege first round lak tu si ngasai moine NRC sogat pi ba adagi di drug ki mathak ta tawriba campaign si full sogat pa adi mayam awaba taro mayam su moina nungai tabasu adusu phongdui ko masi ahan bani sumo wakhalon chen base masi akhoi yamna welcome tawi aduga akhoi thagar phongdok se masi akhoi nungai am phawi sumba group ama akhoi makta leiramme leiminare masi amuk henna chesannaba akhoi bonding ama soida lani khale adu matung den thamjari si recognition kai da hogada ka da UN gi 2007 gi UN Declaration on Right of Indigenous People kuki sinau hain saunu sinau khara yauri yekna basu yam yauri moi makta ko adugi singduna haiba UN gi 2007 gi declaration very clear ni preamble da haire mi khudi makse magi recognizing right of all people to be different to consider themselves different and to be respected as such hai mo akhoji different ni haibagi kuki gi semin sajanba fake history the fake atani moi di achum yawbote fake fake ki iduni ko FACT na tab an fake ki gi pot yawjar roi akhoji different ni haiji moi gi right ni mase UN 2007 gi declaration assert tawre mase acknowledge tawre right to be different ase adugi pot hin khanje ina ani subada ngasai gi magi origin and identity si moina moiga manadi haibani masi gi poram leibani se article 2 sida 2007 UN declaration very clear ni indigenous people gi right assert tawbusida magi origin and identification si kanamtan discriminate tawba yaroi haidi kuki gi achobusida yawsalu matam sida kuki si kainu kainu khangpotin identity mixture ni moi lagdu se koi gi mixture chabu umjane koi college school da mayam janchen na baduni alu bora mayam janchen tharoi mai ga hijen maduni adu potu changu matam sida moi gi origin moi gi identity si discriminate tawbani low ne article number 2 da haise ade article h very clear ni mase sangjilu ta ga di assimilation ka we akhoi indigenous people gi akhoi right ki londa de si a kind of assimilation ne and masi forced assimilation ni khulai pairaga nongmai sang ba cho ba nil dana ko la putru man ba ka pairaga mayam se hala tupaga forced assimilation tawni haire ni mai se yada ba mi si moi gi mathak ta ngang ba si moi na ga su adum yung ga ju mai thadok pani ni attack su taw pani ni this ha adu ni masi this is nothing forced assimilation ni part ne ba ko masi very very danger ni forced assimilation and destruction of their culture oidoi ni and masi
masigi pochini sagi thado sinausin khongsain haibise ade article 36 ta masi mai sengdoke sengdoini hangbibu duk di mai lende ko indigenous people sing atopa mafam da su leibasi international border na khaidok pa yadi ka na ga samban khaba yadi ka ama yam kan ma du article 36 ni moina palise mun na par ka lalambi ni moina seran to haijele ne article 36 pura moina court to haibe di padoba article 36 moina on thoga moina haijele wa sai tero sing sina sida hai indigenous people sing si ngasai gi divide by international border to busina mo the right to maintain and develop contact relation and cooperation ama tokjaba ya haibane ba adu state na haidi india da leirabani india na de myanmar na madugi khana nei na raga kaido ya ge taw haibani moi du boundary khaba ya haibana te ba kanti ga telephone tawra su yai thong phara among chatna su yai dana ko adugi poni moi atha sera to hanjandana tawre ba sima yam lale adu masima I condemn tawi adagi sima ahambada identity khandok na bage ani subada masigi Article 27 of ICCP are International Covenant on Civil and Political Rights 1966 ki aduna sidasu linguistic ethnic and religious minority rights preserve togodabni han yaujabane ba adugi poni thadawna akhoi we are different we are not KUKI ka hagalai si siamna bolo be step ni aduga achumba international law da yaujo pot on khakne moi pokat chai si adagi di ILO ke convention ani leini ari badu hajar ari basna 1957 gi indigenous and tribal population convention ko 1957 gi adigi anou boda masi convention jo leitre anou na supersede tawre adu ega su aroi ba convention sis sign tawraga amak sign taw orga di sign taw du chatna ga ne moi hai ko aduna Convention number 169 is the Indigenous and the Tribal People Convention 1999 very clear ni aduna sai identification hai che thadau na kanano KUKI na kanano da KUKI thadau yaw to thadau da KUKI yaw to hai matam sida sida identification kana to moi masana tawne we are the thadau and harak to se we are the khongsai hai to se ahai mi oi doi ne ad KUKI gi ji sing terrorist na di moi akhoi di khongsai ni thadau ni di hai ra roi moi di harak to moi automatically out moi out or ni aduga hujik da haudu si we are the thadau we are the with indigenous people of Manipur and with such culture, tradition, and the language kind of hierarchy bako. Moi who will identify indigenous people as masado identify to do ne. Aina haibana tiko say indigenous and the tribal people convention 1989 article 1 is the tribal definition to gani indigenous people define to adu the very clear ni hai aduna akon identification to boda say NRC la abudi legacy that cannot put tawraga kai voter mo document am pirakani document utwe furnish to do ni and NRC se koi mi akoi na hairi ba KUKI terrorist su no me ga pai la ga magi ai ka pothok tare mapa ga du mapu ga du family tree se makhine adu utwe ne ba ko nasai gi base ya 1951 obe NRC se di keno ne akone sum khangja da gi panglaw law no NRC gi di lo le jabne amadu second round laki NRC ga akoina NRC to bo India punamak NRC to do ni 1951 da han census to bodagi citizen keno se update anta to tri ko updating to do ni and se India punamak to ka do ni han Assam to bo wane ba ko Assam to ri su nasai thadau no sogat piri ba digi di ITL kumbo ko tu ga chu khara chu sogolega namo hagi bani ne with supervision of Supreme Court hagi adu dum tarakani don't worry NRC bu to NRC si state subject na teba NRC central gi ni state na to jo aduna NRC to matam Supreme Court na supervision dum la ani Assam da har Sarbaranda Sonowal case 2005 se adu makha da moi committee le NRC gi aduna NRC gi Supreme Court adum supervision to ga leibani aduna ai khambada madum da sangjan ban si phagado ma khoina haije si simplest term da mapa mitup to foreigner ro illegal immigrant hare foreigner madu di khando ko chumidno ko khando ga madu kai da usige akoi hi la hele sera dum akoi forest ga som hangi mina forest ga sumoina dum koktok to sana bani dum noi la hero kan pi desra natra pi gum sera they will decide later on NRC to do si khandok pani who are illegal immigrant who are the foreigners khandok pai wari na khandok pa du hana khandok si duga next step ta citizen pi sera natra tanthok ki sera kaino khana se haibani da duna ai khamna thadong tawri si masi welcome step ni mi khudi mak sokadabani this machine ni ko idea Manipur ga na khoina tatna laujeri se sumba sa ai khamada sum tholakhini tholaka the last KUKI si amata le hudo su yayo okay macha adun masigi karo okay idea of Manipur koi apun ba Manipur magi mang ba madu yu wakolon pamje ba sum tam tholakhini haibani hojik thadau na haibi rei ba makoina pukhalai ba wafam sima yamna singthaningai oiba aduga tung koina chepmina ba yaga ba nuksi sarana himina ba yaga ba wafam ne haibani ai makhatana oja Michael lamda thangnam laksage oja maruina ngasai koina khandok pada aidi karam mana KUKI singno masagi identity natraga culture lora chingba leita ba karam bana ngasai koina hairi ba khongjai adi thadau oigadori bano
हाइबसी मयाम चमम नगदुम लेब ngakतनी अदुगा अमरोमदना अमु मसी कमाने खंगदोक यागदगे मसी करम करम लंबी लेबगे मरमनि तुम कोइना चमिना मतमदा हाइबदी भाप तनदबा अदुगा पामदबु थोरक्सिंग थोक्तनबा हाइब तारे चप मानब लंबीदा चप मानब वखलोन चमिना दोनिना करमना खंदोक याबगी लंबी सिंग लेबगे अदुगा अमरोमदा कोगी मणिपुर की इंटीग्रिटी से सोक्तबिदा अखोगी पॉलिटिकल अदुगा सोशियो इकोनॉमिक की कंडीशन से फगटनबा करमना चमिनबा याबगे अदुगा ngसागी अखोइना सुम हाइनरीबा हाइतारे इरांग लेरे हुजिकसी पीस लेत्रे हाइरिबसी थादौसु हाइबदी ngसाई कुकी नत्रे अखोई थादौनी अखोई कनो मणिपुर एनआरसी पामी वारोंड्रक पामी हाइरिबनिना पीस बिल्डिंग प्रोसेस ता थादौन लौब याबा थौदांगसिना करी करी ले हाइबदो थंबियो म्यूट अमतंग से अनम्यूट न तौबियो जलाम जथांग मणिपुर से मल्टी एथनिक सोसाइटी एदुम हाई जाई को सो बेसिकली मणिपुर सिदा मेइते अमा ले जाई अदुगा हिल्स पीपल हाई तारे चिंगमी अदुदी चिंगमी इसे कॉन्स्टिट्यूशन लागपा मतुंग दा शेड्यूल ट्राइब हाई तारे शेड्यूल ट्राइब मनुंग सिदा अखोई शेड्यूल ट्राइब एज ऑफ नाउ 34 recognized tribes लेबा so see mayam since broadly they are classified into two. Number 1 is Naga and number 2 is non-Naga. Naga se tribes kuntrani thoi na same baneba adu kuntrani thoi tribes na ai Naga na te amata haide ba suppose tangkul na akhoi Naga haide ba so they form a larger political nomenclature Naga so whereas KUKI non-Naga hai taradi trani thoi manung duda trama thoi sina ai KUKI na te hai ba amata including THADOU Mar Paite ko moisina ai KUKI ne su hai de ba ngasi phau ba da simun na tabio ba I want to appeal the people of Manipur who really are KUKIs adudi THADOU hoina hai ri se KUKI hai be se 11 census matungina any KUKI tribes 28,000 dunia ba karai de ki lakpra karmaina changri no moi se illegal immigrant oibra oidabra sising se karai de ki chungthare no si se we need to question ini ba secondly THADOU secondly aina haijaning ba pot di THADOU ga KUKI se mix up ne ba and 11 census matung ina THADOU ki population se 2,16,000 ne ba adudi 50% of the non-Naga tribes ki population ne ba nearly non-Naga tribes trani thoi ki population do 4,80,000 ne 4,80,000 manung do da THADOU se 2,16,000 hai taradi 45 to 46% of the non-Naga tribe ki population de THADOU na oi jai ba so sigi THADOU sing se district tra tarup se the loi namak they are found in all the 16 districts nearby unlike other tribes who are confined only in one particular district tribe atopati district ama khatang da confined to ba whereas THADOU di oi de ba so furup kaya rak sem la basu suppose ITLF KOTU adu matung da KUKIZO Council Joint NP Council Korsam KUKIZO Council etc kayarak sim labasu lehori ba mi sing set ngasai hai hiwa tribes mayam gi population dunia ba karaida 22,000 square kilometer of Manipur da moise lehori ba so now taminarak pa mayam do artificial barrier ko artificial barrier hoina seme ba amana yamna multi ethnic ni na multi kaino ethnic sensitivity inferiority complex zati amamam gi se yam wange ba adugi sensitivity do khangdabni na khatna ba se communal room se yam chatle ba so taminarak pa leminarak pa mi sing se mutual coexistence se karai gi lakpra hai tara di respect to each other ko each community se yam darkar le ye ba so koi THADOU ki maike de gi hana de gi hai
2020-21 mamang disu. The idea of Manipur is akoi Manipur se united we se hai tara the artificial barrier akoi na thamba mayam sing se hana akoi de lothok ka do ni sine ba ina hanjin na hai ri se. So peaceful coexistence later ngai phau sida kaino Manipur se progress oi roi ba unity se suklai le roi ba adu gi damak to the artificial barrier se akoi na sem ba se artificial boundary se hana yengthini ngai katu karan kaino sim mayam sing se zati mayam sing na andu khoi gi wakhal lon de gi lothok ki se hai bane ba government of India gi peace process UNLF gi oiro SO group gi oiro or NSNIM gi oiro matho dum makhatan dum chathara ni ba government will decide based on the aspirations of the people of Manipur, provided they will intact, including the SOO group nasu territorial integrity of Manipur se moi respect to gani hai begidi masana soi to graba port ne ba. So there is nothing to panic ne ba. Adu mayam sing du si kuki kaino matang khala kan se da khoi mayam sing se na aran ba false narrative mayam sing se akhoi gi wakham lon da thamla kan se da irang se yamna sensitivity du now, having the maximum composition of the tribe's population, if THADOU in Manipur, newly formed, the champions of THADOU all across the globe, when Hairi say THADOU movement say, we have to make peace with all the tribes, all the communities of Manipur. Say mistaken identity ama oina. KUKI gi mitning de yengba KUKI na su kainoi de yengba nak ani gi marak sida ekoi se chakpa ga maya sida leira bani na ekoi sida ekoi gi idea se hai bangam drabani na. Now we appeal to the Manipur Legislative Assembly, Leader of the House, Honorable Chief Minister, don't call THADOU as KUKI or any other name. Hai ekoi hanjin la kan sida convention kore the THADOU movement is beyond the THADOU convention. According to roadmap to peace in Manipur say, the Métis have to take the first move because Manipur being the state capital, Zati ama Manipur macha ama state capital the labor yade high city. This affects the integrity of Manipur neba, emotional integrity and the cultural integrity and territorial integrity of Manipur neba. Yes, we appreciate Kokomi, Arambay Tingol, and some other civil societies organization for reciprocating the voice of the suppressed, the voice of the THADOU. Ngasay Ozana, Professor na Haivi gumdaw na, hozik di, ekoi THADOU na tre hai rabi na KUKI sing na, THADOU ni hai tara di, moy di KUKI oy ba yara roy ba. Distinction is very clear, adoy tara di, ekoi THADOU in Manipur maikay dagisu, ATHOUBA da we look forward, so that we can coexist together. We will devise and we will invent a prototype. Ano ba prototype? Model na ma-inventor kaniba with the understanding of the civil societies, all the communities of Manipur. Okay, sama kel ay na makata na mulak sa din community understanding the hekla adi. So santi ke the THADOU sing se if THADOU has been minus out of the conflict ado iradi. Akoy na yeng ese this will be a very big breakthrough. Milestone achievement we gini hai na. Okay, yam phasaba wafam ke ama jama ken haibiri do boja makel marak thatna ko tu modi ITLF ki maikai degi THADOU gi koi convention lauki ba wipe tu gi matang na kari kari wafam sing thamlak pal lei kharbage aduga amarom da ngasai su do lei ba kangbu sina phawba territorial integrity si kai handana ba kai loi haibagi sign masana tauraga lei kharbani adu masi oithoi do wafam ni masi maktada even THADOU gi kangbu degi phawba Thorakhiba MLA sing hai batare hojik miyamna KUKI MLA tara hariba makoina taliba demand hai batare separate administration in the form of union territory hai bi ofam sil laibina masi matane kai hai bi ningi I know neda MLA se masa ki constituent represent the weba they don't represent KUKI or THADOU or any communities they represent their own constituency neba number one. So that's their personal choice. Magi constituency ki aspiration uiram de bayai ba. Yes. So adu ki matang da moina taliba ethnic ki moina so side low kreba. So adu ki chumbra landra the constituent people will decide. Adu ki ei kaino kanta hiding there ba. Okay. So when the conflict comes out, suppose ITLF go to thola eba.
Moigi say, moigi intention say karira, they will pursue their objective. We have nothing connection with KOTU or ITLF, THADOU identity. But we appeal to them also not to disturb the THADOU people because we are not part of KUKI and we want to be liberated. We want to be free from them. We misunderstood to bigunu, kom, chiru, aimul, togabum dona. THADOU sing to treat to you. Respect our human rights. Dignity bu fazana ngakpiu si se moigi. Kaino KOTU ITLF atopa fruit dasu ekoina THADOU inpi Manipur gi maike da request to say. Okay Jathoba nomenclature masim bai betare masi nagagi matam dagi hai tare masi aur krapani tuan ba demand sing ta la kanda tribe group kayam mokoi makha tham kanda adubu somna kanda KUKI gi matang silak pa matam da hojike ayam banadi ekoi di KUKI nati hai bhaure hai tare adu masi KUKI nati na haijar ba mayam se including THADOU ekoi na misunderstood to kanda tuan ba pam to su kam to khraba koi marshal gi mark ta hai tare makhoi gi lone na hojik idea of Manipur aduga punna sakhot mina ba punna shanti oina lemina bagi lambi da lakna ba karam mi yeng thambi yai te tanga thambi tare jato ai part hong tang pat solution ge ko number 1 da koi metei sisu punna simulate tawra kanda entity amo in la ine ara metei gi sumagi phase me am le koi yek tare salai mapan gi tongan ba magi kingdom phobol le mini hai tare ado koi gi adu gi port tu da gi koi na immerse tawra ga koi na one entity mo ina metei oina lakhi basi it was through socio cultural koi process of assimilation ado hojik nagagi su oiro then KUKI gi su oiro makoi gi tawriba process of assimilation is the political accession when tawba under the sagi mogi sai hairiba koi KUKI supremacists ko adumaina adugi same agenda adu da tawna ba haitane namfu da under the barrel of gun toroga dissension to lehenda bani forced assimilation sai ja PREMANANDA haido adumaina tawna no honarak panina masidagi tholokpa magi deterrent effect to adu ne ba koina ngasi phangi se aduna masigi khenaba sima leiba atopa mana hoi ngasai Michael na haibada koi Imphal da capital da atopa community sing sagi lehendaba kolanda haibse lehendaba gi wafam kaim lehide maram di kaino da Imphal da han lermise pre method ki mamang da lermise even koi gi bujiki THADOU wenbe ai den KUKI ne na identify toriba group mayam do makoina Imphal manung da on torumisi 9,000 acres of permanent pata land homestead land 9,000 acres yang rajani Imphal is pick 3-4 square kilometers ki area sida 9,000 acres ne ba leremisi ko then even nagagi su more than 285 permanently settled colony ne nagagi leise naga harga koi kabui gi rongmai gi tangkhul gi ma mai lei myam se si settlement je permanent settlement ne or Imphal capital is every Manipur de lei khundamine kang phuni ma ke dum oiraga lai madudai da community magi colony ma malakda no mata mitei na sida hangbi aro sida leibi aro si mitei jaga ni kanan tan hagi ba over the course of history sunai leite hai tare aduna masi mayam puna maki dum space oiraga lei madu KUKI gi tongan ba separate idea generate tongning ba kanghu na exclusivity ama create tongno hona da mitei intro pai tare ani Imphal ji mitei gi ne sum haijalak pai tare mitei gi sungai oida badu da adumaina generate tawsal man namfuda impose tawsal pa kogi ownership ne haitare ne koina di sungan kandaba aduma leire ko aduga yam nuai 3D masagi hairi dumaina akoi masen gi marakta ethnic identity da yam hena ka hata emphasis piraga identity mayam sigi marakta magi compartmentalize tawba agenda ma yawbusi achumnagi akoi masen gi marakta leibisi khara khatane ko India government gi policy de yawrga lei Sine be khode kwai problem le se kaino kan handaki New Delhi da pangthokpa MLA sing first meeting ne habudo adugi PIB na thadorokpa press note yengo KUKI jo mar MLA Meitei MLA Naga MLA had a peace meeting with the Ministry of Home Affairs kai haino sibo adudi India da le MLA me asu community de lo hairona Punjabi MLA Gujarati MLA Oriya MLA lo hairona or Manipur gi lakanda adubaina moina hairi kai ginova so they are not encouraging
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟꯁꯤ ꯑꯦꯟꯇꯤꯇꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟꯁꯤ ꯍꯣꯃꯣꯖꯦꯅꯥꯏꯖ ꯇꯧꯅꯅꯕꯒꯤ ꯑꯦꯇꯦꯝꯁꯦ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯅ ꯑꯦꯟꯗꯣꯔꯁ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯕꯜꯀꯅꯥꯏꯖ ꯇꯧꯕ ꯏꯊꯅꯤꯛ ꯑꯥꯏꯗꯦꯟꯇꯤꯇꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟꯁꯤ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯊꯝꯃꯒ ꯗꯤꯚꯥꯏड ꯑꯦꯟ ꯔꯨꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯦꯁꯔꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯝꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯂꯤ ꯆꯦ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯒꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯇꯦꯟꯁꯟꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯦꯛꯁꯄꯣꯖ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯟꯇꯦꯟꯁꯟ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯃꯔꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯆꯝꯅꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯔꯤꯑꯦꯛ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯦ 3ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯤꯑꯦꯛ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨꯗꯤ it was emotive reaction tabum khangdabanina mayamna generally larik tasu indi nuaina akhoi ethnic community singse masak khangdonana ba syllabus ta ngasi boda hapsin bide kana dabada mughal gi Shahjahan ga Aurangzeb ki mapam chai wari tam thame akhoi da madu thadou lon na kamai ngangi kari kari wahi kamai chenai karamba clan maming singna thadou manung chali tangkhul gi na karai chali mau na karai chali kari kari lon ngangi sudam tambidre bina akhoi gi leriba majority of the population sina akhoi masen gi Homin Jaminare Koi machines, Massa Kanahan. Okay. Aduna Madu basic primary education the Pova, Adugi attempt them a yaw the Basina, I could give Ladiba, Hanagi, Hokri, leaders in Shina Makoi policy da, Makoi vision da, I could machines, Amatoina. Imu Manuamo in the Lemina, Yana Bagi, I could the Hansen Gadoba, basic knowledge, information, emotional Magi bonding do, I could the Madugi, Shung to Vidana, I could see Lamlan, Magumna, Yumtanga, I could Shugan Kanga, the Tamakanda, Nushina no Masaksi, generate Tokibugi, I could a Choba, historical mistake, Hagadra, blunder Hagadra, Amasu, Yarogalapa. Sigi Port Mayam, Sina, Loina contributor, Kadani, a Tenariba, Kudungsada Base, Adungasidi, you know, better late than never go. I could Mayam City realized already. Community may have realized to me. How do we overcome these hurdles? See, overcome to policy da, administration da, then equal ethnic community machine in Maraktasu, equal machine in Marakta share to Wadaba. How do we, you know, chalk out future plans to live and grow together as, you know, Manipuri Yamoina, Hybudo, Madu equal machine, holistically, sincerely, Tabok Tomina Nabagi attempt Ama, how see had an mind. Okay, I will say, Japamanda. Japamanda, quite in the government habitat, divide and rule policy, doing a say, Uzalam the Tangas of Hybire, Tobans of Hybrid habitat, artificial was some Balamasum Karaka, some Lak Padona habitat, a quite myself in Marakta, Kanga Handaba. Adubu, Manipur Pumbaguina, a quite Manipur Bukai Bayade, Nukisara, Minagatavani Haina, Kaliba, a quite Purup Singsi, Masi, Punda Sabina Bayab, Lambi. Hoi di koi thiba haubu yaren khali masi kamane thigedage masi kamane koina lambi section lakanda mai pak na bhai betare Manipur bu thugayo pamiba Manipur maset tan kaheliba myam du madugi mayuk tai koina junction be yana bu dam karam thorang sing koina karam bai koi kayar karam lambi karam thorang yan piya bagi do tentak na roi bi thamju ya tena thamjage ko ai masi laktringai da amakhak sendok so hoge koi gi kaino na Michael na haido adu da ngasai gi ITLF ne the Kotuna Kari Rexel I can hang Wari Yokin ko. Other the Moina any high Satnati, Logi go high city. Moin Esato Yaroeva, and sang to the Queen Indigenous and Tribal People Convention 1994 ki Article 1 the Yaure group of an IC Aduki group ni I THADOU Nina Moina high target they do worry. Other the Moina no Yaroi kind high basi Mugi right they teach some with Pangang Banico when I know what they do one duga Moina high bagi right later low the Haragati Aduma Queen very clear of Vitare. At the Amana, a queen Ings Heiser, but a peaceful coexistence, Hybrid Yara, peaceful coexistence with agenda sustainable development, quite sustainable development having a parent. I don't know, Masiki Posma, which at Pitare, a lady group Sinchina, a quick development agenda, the second never, peaceful coexistence, done a Yarwell, Adu Posma. At the Amana international law, any sort of with Tamzagreco, in Pangi Porto, Hainere, in Paris, and Cambadum, Santi Lagadine, a group of Mana, how they are a group of Mana. Akoi Imphal ni kisa kimang lui hanbir o si hai tare masima adum lakado male time will bring that thing also adu asomda atune koina resettlement hai se asomda sakhiba singdu adu amu leiro na adu khangde ko moigi agenda da akoi rongi di in khamda maitei leiri sing sidi
अखोई दुम अखोई शांति पाम कांगू ने बको खम अदुगी कनो से दुम इम्फाल हलो चटपी हिबिस नाउसिंग हाइबे से दुम लाखदो माले मदुगी मुबसे अदुगा नसाइगा सोमदा चुचामपुर दे कइदगी मोरी दे तौरिसिंग से अदुगी लाखदा लावदरा रेसिप्रोकेट तोकदा वेरी डाउटफुल ओइरे अदुमा कइनो मोदी टेररिस्ट निना ओकुपाई टेरिटोरी टाइप दा एक तौ लेने मोइसे अदुमा अदुगा अखोई नुंसिनन जे हारगदा आइन सुम खनबदा याम एजुकेशन सिस्टम स्वाइदगी दुम सोइबो हौरे को सिलेबस दे कइदगी नहांगाई दे चाइल्ड लाबने खोइसे अखोइसे हाइबद नुंगाइते खोइ लोगी ओजा ओइबने दुम खन चंगदे अद फर यारगदी को खोइसे अखोइगी टू लैंग्वेज फॉर्मूला काइन तौताई अखोइ खै मैते लोन सिम ओइजरेदना को अदुगा लोन अमगा साथर म तंबदा एटलीस्ट लैंग्वेज अनि दे तंदे आदरे मास अइ तागदी इंटीग्रेशन थ्रू लैंग्वेज अइना मीगी मरोनो खंगतारे अइ मरोन मैते गी मैते लोन सिम मैते गी नते इज बिलोंग टू एवरीवन सिदी पूरा कनो वारियम ने सिदी कोई कॉमन हेरिटेज मेन काइन तारबने अन अदोंगी वा नतबिदा अतोप लैंग्वेज सु खंगनब अंगांग से टू लैंग्वेज फॉर्मूला तौबा कंट्री आम लेबनी मचा मचा यामना अमाइना कोइसी अदु फॉर्मूला के हौतोक सुम वे फॉरवर्ड की वारी ने हाइजेसे अदु ngасai की इंडियन लॉस में आई खतंग पंजेगी मिनी अनि लोसन जगे इंडिया केस में आमला केस पा जागी वारी आई की कनो ने नोबेल पार्टी केस आई वारी में पाजेबा अनि स्टेट ऑफ महाराष्ट्र अगेंस्ट अखोगी मिलिन से मसी हौरे 2001 दगी सी वारी से अदगी दी समथा केस लेरे ट्राइबल की लैंड राइट के केसी यावकदोइनी अदे सुम चथरगा अखोइगी कइनो से मसी मयाम दरकार लेरे कुइद्रिबे ngara केस स्टेट ऑफ पंजाब अगेंस्ट दबिंदर सिंह एस जस्ट तरे ना सुप्रीम कोर्ट की स्पेशल बेंच का जस्ट तरे 6-1 ने अमन डाइसेंटिंग ओपिनियन पी सिदा पीस कनो पाल को चाटे एन पाल काम पापोती में पा ngang इन सुम केस कई योइन खंगदो अखोइ थबक ओइन पाजे अखोइ थबक नि ओजा लोगे ओजा निना कोइ लो सि पादे दि अनि सिदा लाइन हम यावरि को सिदा SC/ST do not constitute a homogeneous class का हरगा मयाम यावरि बको अखोइन अदु सिगा सिदु मै लेन दुनि सुप्रीम कोर्ट हाइबे से व्हाट टू व्हाट पाम चंगे बको होमोजेनियस ओइदे से कुकी हाग लोइ होमोजेनियस ओइ कुकी लोइ ओइदौनि गाइस यारत्रि सुप्रीम कोर्ट होमोजेनियस ओइदे अदु क्रिमिनल या तौसलु कायना का तौरि से सब क्लासिफिकेशन का रिजर्वेशन सब क्लासिफिकेशन हाई अदुगी पोडकास्ट अखोई अदोंगी मियेंग से येंगबम चंगी अदुगा सेफेस्ट वे दे इन हाइसे नुंसिनाबा हाइसेदगी लान तौन के कानोरको अदु लान तौरगसु मी हाखि मी सिंगदो अदु दंदी पिगदोबनिको नत्रगदी मी खरा हालगा सेपरेशन तानबा अदगी यूनियन टेरिटोरी अदुदी फंगबदी यादबनी मणिपुर से थुगाइबा यादे से अइना मसी खयाम थमजग्रबने बको याम अतोप चैनल सिंग दसु नेशनल चैनल इंटरनेशनल चैनल क्या दा अदे आइबा अद मणिपुर की सिन पोरमनी मणिपुर दी एनी फोर्स में थुगाइबा यादे मजी एटोम बम का थुगाइ यारो मणिपुर दी हाइड्रोजन बम से थुगाइबा यारो कइनो का मणिपुर सी इंस्ट्रूमेंट एसेसन साइन तौरे स्टैंड एग्रीमेंट साइन तौरे अदु मर्जर एग्रीमेंट तौर चंगिबा लेबाक ने हाइबनी दा मर्जर एग्रीमेंट सी पार्टी अनि की इंडिपेंडेंट एंटिटी अनि की ट्रीटी ने बा ट्रीटी नि एग्रीमेंट से फजे ट्रीटी से फजे इंटरनेशनल ट्रीटी नि मधु काय मतम दा अखोई की पक्ता सन सर्वंतागा रोबस्ट स्टैंडिबुलस कसai article 55 of bena convention law treaty palo hara kaneba adu matam du kanana pakhum piduri ke ICJ du sap ya doi khoi ada aina khambada masi am luba pot ne ba ko an article 3 ga si india na phu sapu da lu thugai nu wari amni lu da di soya da si adu potu da manipur kai ba si premsa we should very clear si di dictionary da yaw da encyclopedia da yaw ro eduga atom hydrogen bomb thugai ngomoi and we should very clear sapes we di peaceful coexistence with agenda sustainable development adu two language format बिगेरा अदगी एसएमबी जी कमाई एसएमबी सिसुना यारगा देखो काउंसिल में हापतम बे लेजिस्लेटिव काउंसिल में काउंसिल लागा कोई ग्रुप मयाम सिकी मदुदि लाइक हाइबा मीगसु अखोई के काउंसिल यावरकदोनि अखोई यावरकदोनि अदुगा खनाने ना अफबा बिल गजि पुथो कांदा नुंसिनाबा हाइसे चाखोबिनाबा सिदिन फनिङा लेते अनि खमदा थादौ सिनाउसिन तौरैसे मसी यामना वेलकम तबे हानदे तौजरपनि सिना हामनते अताग मसिगी पोर्टसे कंटिन्यूशन तौबिरो अदुगा आई गसाई ततन हाइजे अमा खक्तंग हाइजरंगे अखोइना अखोइगी मणिपुर की लमसी कुकी टेररिस्ट याम लौसल लेथोखरे होजि ओकुपाई टेरिटोरी टाइप ता मोय मथक्तबो राइट टू रिबेल राइट टू रेसिस्टेंट अगेंस्ट सी ऑक्युपाइंग फोर्स मथक्ता अखोइ तौबम चंगे अदुबु योबि होय लेजे ओके होजि चंग यादे हारिबा अदुगा मणिपुर थुगाइबा पामी हारिबा कांगबु सिंग अदुगी मथक्ता अखोइना मणिपुर की अपुन वखलोन लेबा मणिपुर अमतनी अखोइ पुन लेमिनगदबनि हाइबा वखलोन लेबा फुरुप सिंग यलहोमी फुरुप सिंग पुजलगा मसी फावबो हौबो याय हाइबनि अदुगा मणिपुर से थुगाइबा यारो हाइबसि मदि तुवान तुवान बा आइन दा तुवान बा एग्रीमेंट लेग्रे अदु मसिदा नपु सापुदा तरो अगजु मसु मदु यादना बगि दमदा इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस फावबो चटपा या बगि लंबी लेबा क्या म थनबि हाइबा तारे दु खोइ मरु ओइना गसै मणिपुर थुगाइबा पामी हाइदिबा थुगाइगतबनि हाइदिबा सुदो लेबा कांगबु दुना फाव
मसानसु एग्रीमेंट साइन तौबदा मणिपुर की टेरिटोरियल इंटीग्रिटी कायबा हाइबा वाफम से याउदे हाइनसु पोंगखिबा लेरबनिना मसिदा अखोइना कसु थुगाइगनी हाइबि वाखलोंदि लेतेबनि दुमकपु ख्वाइदगी फबदि अखोइ पुन नुखि चरना लाइमिनरगदि तुंग कोइना चखोटपगबनिना पुन चमिनबा यागनि हाइबा वाफम सिनि ngasi गोनदि मतंग सिदा द मणिपुर फास्ट सोंग मसिनजगे ngasi थोरम सिदा ऑनलाइन दगी ओजा लमथांग हाउकिप अदुगा खोगि स्टूडियो लेंशन बिदि बोजा प्रेमानंदा दुगा थौबा पुन पुथार पोंगसरि मसिदि ngasi द मणिपुर फास्ट थोरम ngasi गोनदि मतंग से कायम थंगजरि खुरुमजरि